Nyob zoo rau tij laug Ntsuab Pov Muas los yog Saub Ntsuab nyob rau sab teb chaws Amelikas na. Nyob zoo tij laug, ntawm no kuv yog Kwv Kuam. Kuv ua kwv hnov koj cov lus tag lawm. Kuv ua kwv kuv kuj txhawj xeeb txog koj ua tij kawg nkaus li, tiam sis mas kuv tsis paub xyov koj ua tij, xyov koj hais tiag los yog xyov koj hais dag. Yog hais tias koj ua tij koj hais tiag tiag, kuv kuj txhawj txhawj xeeb txog koj kawg nkaus li na. Ho yog koj hais dag xwb, thov kom tsis txhob muaj, thov kom koj nyob kaj siab lug, thov kom koj tsuas nyob nyab xeeb. Kuv ua kwv, kuv vam thiab cia siab hais tias koj ua tij, koj yuav pom kuv cov duab no thiab koj yuav hnov kuv cov lus no. Kuv hais rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua, nyob rau saum YouTube no, yog hais tias leej twg hnov thiab leej twg pom kuv qhov duab no, thov nej pab muab share mus kom txog rau kuv tus tij laug Ntsuab Pov nyob rau sab teb chaws Amelikas na. Kuv yog Kuam Vaj los yog Npawg Hawj, kuv yuav nqa tes ua nej tsaug, thiab kuv yuav nco ntsoov nej lub txiaj lub ntsig. Qhov nej xa kuv cov duab thiab qhov lus no mus txog rau kuv tus tij laug Ntsuab Pov Muas los yog Saub Ntsuab nyob rau sab teb chaws Amelikas, kuv yuav nco ntsoov nej tej txiaj ntsig na. Tij laug Ntsuab, kuv hais rau koj ua tij hais tias, hais txog ntawm koj tus kab mob, kuv kuj tsis paub yog ua li cas thiab. Tiam sis mas kuv qhia kuv tus phone thiab kuv qhia kuv tus Facebook no rau koj ua tij. Koj ua tij hu los nrog kuv tham na, koj tsis txhob ua siab deb. Yog koj pom thiab koj hnov kuv cov lus no lawm, koj hu los nrog kuv tham, kuv mam nrog koj ua tij tham. Es koj tsis txhob ua siab deb ne tij laug. Yog koj hnov lawm, kuv xav kom koj hu sai sai los nrog kuv tham. Kuv hais rau koj ua tij hais tias, nyob rau sab teb chaws Amelikas ko yeej muaj neeg kis mob coob coob tsis zoo li peb sab Thaib teb no thiab sab teb chaws Nplog. Txawm yuav kis mob los peb li teb chaws me me, nom tswv yuav txwv txiav tau, nom tswv yuav quas tau, ua rau muaj ib txhia tsis mob. Cov mob yog cov tsawg, cov tsis mob yog cov coob. Yog hnov los mas tsis txhob ua siab hnyav, es koj hu sai sai los nrog kuv tham na tij laug na. Kuv ua kwv kuv los ntsib koj luv luv thiab sai sai li no xwb. Koj txhob xav li cas rau kuv ua kwv, es koj kav tsij hu phone los nrog kuv tham thiab hu Facebook los nrog kuv tham na tij laug. Kuv ntsib koj sai sai li no xwb, wb mam li sib ntsib dua nyob rau hauv phone thiab hauv Facebook. Nyob zoo koj ne tij laug. Tij laug, kuv tus Facebook yog nyob qhov saum toj no, yog daim duab no thiab lub npe li no. Ho kuv tus phone yog qhov hauv qab no. Koj hu los rau kuv, wb mam tham ne tij laug.